Gracias a la gentileza una vez más de Casa de América. Julia, Ana María, muchas gracias. También especialmente gracias a estos grandes amigos y colaboradores que son la Fundación Chile-España, María Ángeles Osorio, Rodrigo Biel están aquí acompañándonos, y muy especialmente a todos ustedes que nos acompañan a esta jornada poética. Para los que nos gusta la poesía y para los que somos chilenos, un país que ha obtenido 2 premios Nobel de Literatura, Gabriela Mistral y Pablo Neruda, es un privilegio contar con estos 3 poetas, y esperamos dentro de unos segundos más con una cuarta, Carmen Berenguer, en esta jornada, que la estuvimos preparando desde hace algún tiempo asociado a la invitación oficial de Chile como participante en la Feria Liber, que ha sido muy intensa y que ha contado con la participación del ministro de Cultura de Chile, Roberto Ampuero. Tenemos en nuestra mesa en este minuto a Teodoro Elsaca, ya lo presentaremos, él va a abrir esta reunión, a Sergio Macías, gran amigo nuestro, Antonio Daganzo, poeta español y gran amigo de Chile, podríamos decir que es chileno por añadidura. Vamos a partir presentando a Teodoro, y antes, Teodoro, te voy a pedir copia de ese libro para mostrarlo, sí, especialmente, porque si bien esta no es la presentación oficial, si me permites, hago la presentación de este libro. Va a ser un honor, muchas gracias. Travesía del Relámpago, antología, es una obra de Teodoro Elsaca, que está calentita, recién saliendo de imprenta, y es una antología de su obra poética. Algunas de las cosas conoceremos acá. Teodoro es una persona muy destacada en el ámbito, tanto en el ámbito editorial como en el ámbito poético. Él también preside la Fundación Iberoamericana, y junto a la visita que nos ha hecho muy gentilmente a España, nos ha invitado a ir a Chile. Pero yo quiero destacar especialmente una cosa, Teodoro. Teodoro estuvo hace algunos días en Rumanía y obtuvo el premio del Festival Internacional de Poesía Mihai Eminescu. Habían personas muy destacadas participando, particularmente un grupo de italianos, y en la versión prosa el triunfador es Teodoro Elsaca. Así que para comenzar les ofrecemos un aplauso a nuestro galardonado y lo invitamos a leer su poesía. ¿Aló? Buenas tardes, ¿se escucha bien? Ya. Voy a poner aquí esto para los minutos. Es para mí un honor inmenso poder estar aquí con ustedes, y son el único objetivo y sentido de este viaje, compartir estos 15 breves minutos. Lo del premio Mihai Eminescu fue absolutamente inesperado para mí, y de alguna manera siento que representa a mi generación, que es la generación de los 80, porque mi primer libro está publicado en el 83 en Santiago de Chile, con una presentación de un destacadísimo poeta español que está aquí en la sala, que es Ángel Guinda, de quien siempre voy a estar muy agradecido. Voy a comenzar con un poema de la juventud, de la primera juventud, cuando aún era estudiante, y que lo leí justamente a la entrega del premio con la idea de leer algo que fuera muy breve. Y de alguna manera hasta el ritmo, el movimiento, la música, porque bueno, uno puede nacer en cualquier parte, como diría el sintoísmo zen o Buda. Y tuve la suerte de llegar a un lugar, al mundo, donde había mucha música y todos tocaban piano. Entonces está un poco la música y se llama Caballos. Mirada furtiva de vitales caballos, epifanía en las sierras, caballos, caballos galopando, caballos entre aguas y piedras trémulas, crines al viento. Caballos, los dueños del aire, habituados al color del crepúsculo, a la floración de las mimosas,
corréis despavoridos por el cielo, inmortales, veloces, valientes, caballos. Paso a otro poema tan breve como ese, que se llama Mirando al Sur, escrito en el sur del mundo, que es Chiloé, también de esa época, que aún era estudiante, donde observo que desde el amanecer están las aves y que siempre son diferentes aves a través del día, ¿no? Las aves de la mañana, del mediodía, de la tarde, del crepúsculo, y finalmente cuando ya está la bóveda de las galaxias girando sobre mí. Y estoy a la orilla de un lago y el poema se llama Mirando al Sur. El tiempo lo marcan los pájaros, garzas como novias, taguas ocultas en los pajonales, concertino de colibríes, taladra al carpintero. Danza al astuto Martín Pescador, bandurrias de hábitos crepusculares presagian el enigma. El brujo, guairabo, la noche vuelan volviendo cada astro con la magia de sus plumas, con el pregón de su canto. Aquí, en el sur del mundo, el tiempo lo marcan los pájaros. 2 meses antes de arribar a Madrid, Ángel Guinda, que ya he mencionado, me dice: Teodoro, tengo una sorpresa para ti. Y no me dice nada y me deja en una incertidumbre tremenda. Como un mes después me dice una sorpresa buena. Yo digo, bueno, habrá una crítica, un ensayo, un libro de algún autor que hemos compartido. Y bajo del avión y me dice: vente al Café Gijón y vamos a cenar. Que fue inolvidable, ¿no? Y en medio de la cena, de un brindis, él saca una gran hoja blanca con unos pequeños versos. Yo no sabía de qué se trata y me lo pasa. Yo le digo, pero no entiendo, porque ¿qué significa? Me dice, mira, tengo mi nuevo libro que estaba un poco frenado para entrar a la imprenta, porque comienza con unas citas de Cervantes, de Eugenio Montalé, de Borges, de Rilke, y me faltaba el epílogo, la cita final, que era el broche de oro, y quiero que sean estos versos. Y son brevísimos, así que se los voy a leer. Y este es el epílogo del libro de Ángel. El poema se llama Espera. La noche aletea oscura como el cuervo. Escucho su vuelo entre cipreses, su eco en ondas estrecha las avenidas. El vaho enmudece, la aurora no despunta. Desde extrañas profundidades emerge una bruma negruzca. La espera parece interminable. La noche aletea oscura y es la hora de la muerte. Y paso entonces a otro libro que hizo también mucha historia, porque surge este libro de un gran viaje a la Amazonía, en la primera expedición chileno-española al Amazonas, con miras al 5º centenario del 82. Y el viaje lo hicimos en el 87, y me tocó estar en una embarcación donde éramos 4, y tuvimos un accidente fluvial, y el libro está dedicado a los 3 amigos muertos en ese accidente, que fue en el encuentro del Amazonas con el río Mantalo, donde se produce un torbellino de 1,5 kilómetros de agua que succiona embarcaciones. Y yo leeré, es un solo poema, además de 100 páginas, que se enmarca en lo que dice Octavio Paz, la tradición del poema largo americano. Yo no sé si se escucha bien. Sí, perfecto. Leo un fragmento. Voy a leer un fragmento de una página y 2 versos de otra, y hay algunos nombres nativos de ríos o de animales también. De serpientes fui alimentado, la sangre del yacaré inundó mi boca,
El leopardo su carne estaba en la mía. Pirañas, monos y tapires en cada célula miraban con sus ojos desde mis ojos. Todo lo que camina, vuela o nada pasó fluyendo por mi corazón asolado, dejando ahí sus huellas para siempre. Eran cráneos triturados de sus ancestros con yuca macerada, plantas e insectos vivos que hicieron fuendo una pócima oscura, con los ojos machacados, vértebras fulgurantes flotaban. Oí los cuerpos en sus partes. Era otro en el vértigo evanescente, y comencé a ver signos en la tierra, las piedras, en los árboles, en la piel y en el aire. En su condición de raza, principio, otros animales comenzaron a seguirme, sintiendo dónde estoy lo que soy, fuente del misterio. Escuchando a los muertos que me habitaban, desobedecí a mi voluntad y caí socavado en la maleza. De mi sombra vi salir lagartos arrastrándome la respiración. Capibara, Pirayucú, Manatí, Armoré, Yacaré, Tautuba, Arapaima, Tapajós, Napo, Araguaya, Trompeta, Parabano, Guaporé, Manu, Chingú. Yo, Teodoro, en el corazón del Amazonas, concebido de la tempestad, encuentro al que habita dentro de mí, alma que a horcajadas tantea el bosque de los huesos. Gracias. Y sobre todo, gracias porque es un honor para mí compartir con ustedes este momento inolvidable y además con dos poetas tan queridos como Sergio Macías, a quien conozco desde esa primera década de los 80, y Antonio Daganzo, que es un querido poeta español ya casi chileno. Como a Neruda lo ponían de español, a Daganzo por ahí aparece en alguna parte como chileno, porque tuvo la felicidad de casarse con una actriz chilena preciosa que no voy a mirar, pero está por aquí, ¿no? Bueno, voy a leer el poema que pone título a la antología y que está dentro de un capítulo final de los poemas inéditos, que son más de 40 poemas inéditos. Se llama Travesía del Relámpago. Respiramos solo por un instante en la alegre contorsión de la vida. Travesía en espiral, un suspiro en el firmamento, débil rayo o parpadeo de libélula, fugaz relámpago. De la infancia al hielo del cuerpo vacío, sin aire, entrando en la oscuridad del sepulcro. Hemos sido en el insistente hueso, dimos una batalla codo a codo con el enigma, avanzando hacia la noche con el hilo estremecido, a punto de cortarse ante el paredón de la existencia. Atesoramos en las vitrinas iluminadas silentes huesos, una tibia del Paleolítico, un peroné sacado de Stonehenge, la mano del Homo neanderthalensis, pirámides de Egipto hechas de huesos, brillando como marfiles en Ur, Caldea y Nínive. Ah, si hablaran estos venerados huesos, resumen cabal de la historia homínida, travesía inconclusa de fragmentos inexplicables. Como gemas, recogimos en los conchales aquellos huesos de los micénicos o de los Selknam, hombres tiznados cazando en la niebla. Galería de los huesos del Cromañón. Examinamos el fémur del Australopithecus africanus.
pesamos un vallejiano hueso húmero, levantamos el cráneo del primer sapiens sapiens. ¿Dónde estará su cerebro, la última neurona y recuerdo? Son nuestros abuelos todos estos huesos rotos, antepasados de la humanidad, estirpe de primates, huesos que se vistieron de tendones y de carne, anduvieron exultantes con sus lenguas y sus ojos. Esos huesos quebrados éramos nosotros en otras vidas. Tal vez somos los mismos en las muertes sucesivas, eterno retorno de todas las voces, huellas y manos, que el aullido encuentre en las cenizas sus huesos perdidos. Bueno, me dice que queda un poema más. Es el que nunca supe hasta el final de la edición de la antología, si entraba o no entraba a la antología. Es difícil para mí leerlo, voy a hacer un esfuerzo, de verdad, nunca lo he leído en público. Y está dedicado a Américo y es parte de un gran amor que yo tuve aquí en Madrid en esos años de los 80. Y bueno, antes de venir para acá pasé al Círculo de Bellas Artes a tomar un café en una mesa donde estuve con él hace muy poco. Y yo le pedí que viniera hoy y yo creo que está sentado al lado de cada uno de ustedes o tal vez está aquí a mi lado, ¿no? Y se llama Viaje al fin de la noche, a mi hijo Américo in memoriam. Celebro la luz que nos llega de las estrellas. Son lejanos astros muertos, cadáveres que aún destellan, fantasmas en el numen índigo, letanía de guadaña y renacimiento, espejos de mundos ignotos que ya no existen. Enigma de voces inundan el añil. ¿Estarás en el eclipse, Américo, de América? Hijo mío, sangre de mi sangre, cambiaste mi existencia con tu llegada. Sabrás que te recuerdo cada instante, joven difunto, viajero del espacio sideral. Se apaga una vida como se disuelve la luz. Lámpara de aceite bajo la lluvia, espada de ácido cortando el viento. Habíamos reído tanto entre muselinas y trajes. De ese amor tú eras el fruto con la maja Eloísa bajo sus pulcras constelaciones de Castilla. Américo, Américo, recuerdo de Vespucci, aquel navegante florentino en la Nueva India. No hay suficientes horas en un día para un poeta. Uncido a tu Europa natal, enciendo la fragua del recuerdo, ojos que iluminaron cada día, juventud que nos impulsaba eufórica en aquella época fugaz de lluvia y hoguera. Tenía solo algo más de 20 años, cuando el enigmático arcano del ajedrez movió sus alfiles hacia la fatalidad. Muere el ojo que vio al mundo, pero no su alma. La noche no condujo el día. Viajo en sombras al fin de la tristeza. En la oscuridad he creído escuchar tus palabras. Las voces no se borran de la mente. En Madrid me dijiste hace un tiempo, cada vez que respiremos estaremos juntos. ¿Hace un siglo que te has ido o fue recién
anoche? Desde mi lejana terra australis, con los ojos gastados, vuelvo a mi estremecido rostro al cosmos. Los dragones y centauros pueblan la bóveda. Escudriño el espacio, esperando alguna señal. Un cometa grana rompe el raso firmamento. Muchas gracias, Teodoro. Muy emotivo. Muchas gracias. Y le damos la bienvenida a Carmen Berenguer, por favor. Bienvenida, con un aplauso, por supuesto. Bien, pues después de este comienzo, damos un par de avisos prácticos. El orden va a ser Antonio Daganzo, Carmen Berenguer, Sergio Macías. Lo segundo es que en alguna parte de esta jornada, nuestra querida Julia Escobar me va a reemplazar aquí en la actividad de moderación porque tengo que ir a otra cosa por Liber. Entonces hay que hacer ajuste de horario. Y a las 8 seguimos con otra actividad de escritores chilenos. ¿Qué va a ser en esta misma sala? En esta misma sala haremos un alto de unos 10 minutos, 15 minutos antes. Así que esos eran los avisos. Bueno, Antonio Daganzo, muy conocido por nosotros, nos ha colaborado en muchas actividades en la Embajada de Chile. Estuvo presente el 23 de septiembre en ese homenaje a los 40 años de la muerte de Pablo Neruda, precisamente recitando poemas del Premio Nobel chileno de 1971. Es un escritor joven, como ustedes lo pueden ver, nació en 1976 y yo quería destacar entre sus varios trabajos que he tenido el gusto de leer, Llamarse por encima de la noche, que fue publicado en Chile el año recién pasado y presentado allá. Antonio Daganzo. Buenas tardes a todos. Soy muy consciente del honor que me supone para mí estar aquí en Casa de América, junto a tan importantes compañeros de letras que para la nueva generación a la que yo pertenezco son ya maestros. Es una extraordinaria alegría. Muchísimas gracias, Alejandro, a la Embajada de Liber, por invitarme a participar en este abrazo poético entre Chile y España. Decía aquella zarzuela, eso de España vengo, sí, de España vengo. La represento en este encuentro de poesía. He nacido en esta fascinante ciudad de Madrid, en la que estamos. Y no obstante, como ha aludido ya a ello Alejandro, sé que en la presente sesión mi faceta chilena ha de imperar sobre cualquier otra, con Llamarse por encima de la noche, ese cuarto de mis poemarios publicado hasta ahora y el primero que ha aparecido en Iberoamérica. Lo publiqué, efectivamente, lo vi publicado en Chile y además el libro per se tiene una chilenidad muy fuerte, una chilenidad fundamentalmente del sur que debo a mi esposa Carolina Barreira, a quien ya ha hecho alusión Teodoro. Guido Eitel, querido narrador y poeta de Temuco, que bien podría haber estado entre nosotros, porque el año pasado, sin ir más lejos, estuvo por aquí en España, en Madrid, veía y ve en este libro mío una travesía, un viaje. Él dice también un salto sobre el abismo para atravesar la noche. Déjenme decir que ese salto resultó mucho menos vertiginoso editorialmente hablando, gracias a la ayuda que, entre otros, me brindaron significativamente
dos personas presentes en la sala, Sergio Macías y Teodoro Saca. Y además agradezco el apoyo difusor que tuve, acto seguido, merced a la Sociedad de Escritores de Chile, cuya vicepresidenta es Carmen Berenguer, aquí presente. Y, en fin, volviendo a lo estrictamente lírico, y yo creo que antes de acudir a llamarse por encima de la noche, creo que puede resultar interesante asistir a la génesis del sujeto poético de ese libro. En el caso de mi obra en general, al despertar de un niño enfermo a la literatura que salva y que proyecta. Van aquí, por tanto, dos poemas de mi anterior libro, Mientras viva el doliente, publicado en España. El niño era la casa, la cama incluso a veces, cuando veces de sol llenaban los cristales. Si el espacio nocturno, el reverbero imaginado de la luna, ya se había extinguido en su conciencia, el niño probaba a levantarse y acudía a la ventana de la alcoba para medir lo extraño, el tráfago ajeno bajo la luz de los vivos. El niño aún no sabía del movimiento y su falacia, de la vida más viva en tanto quieta, del verdadero deslumbramiento del humano, su sino de rescoldo. El niño que fue casa siguió siéndolo, porque la casa supone la aventura mayor, la exploración primera, la raíz imaginada de los árboles que duermen. Belleza sin anécdota, conquista de una infancia atestada de añicos, mientras el alma aprendía su música sin texto, la palabra precisa con que robarle al mundo su revés codiciado. Aún sin saberlo, el niño ya era escritor forzoso, sangre al papel vertida, amenazando lluvia. Paso a llamarse por encima de la noche y para dar ese salto sobre el abismo al que antes aludía, alcanzando con ello no solo la plenitud amorosa, sino también la lucidez y, como a mí me gusta decir, el merecimiento pleno y cabal del don de la poesía, para mí era necesario componer un poema como este. Es la exhortación segunda de llamarse por encima de la noche. Se titula Destino. ¿Ves esa esquina ruda, forjada en el acero, terminante, recto el ángulo que la imaginación completa, que el espanto reduce al homicidio? Piensas, si la vida me exige tanta vida, si he de ser este pecho que sus nidos prepara, ¿por qué se desgarra el firmamento, la música celeste, la armonía continua de los astros? ¿Por qué la voluntad me suena a sangre? Te lamentas incluso de la herida tan honda de tu alma que nunca imaginó sufrirse tanto, llamarse por encima de la noche, y aún solo miras la esquina terminante, ruda y tuya. No la agravies sin más, cierra los ojos, ríndete finalmente a la condena, camina y dobla. Está en ti caminar hasta la muerte, aunque la muerte aguarde al otro lado tremenda, inaplazable, fría, ya. Camina y dobla. Aprende que al otro lado de este instante seco, miedo o filo, no hay herida mayor que tu futuro. Llamarse por encima de la noche es el destino humano. No te defraudes nunca. Gracias. Muchas gracias. La metáfora de ese salto en llamarse por encima de la noche viene dada en la figura de un primer y decisivo vuelo transcontinental entre Europa y América, entre España y Chile. Eso está glosado líricamente en el libro, en la sección muy sencillamente titulada Vuelo en la noche, y de aquí ofreceré 3 poemas.
quinto, noveno y décimo de una serie de 10. Tan por encima de los pájaros azules, de la muda bandada, retrato del instinto que cierra y obceca el horizonte en jeroglíficos rotos, este avión se muestra vulnerable, muy sueño de los hombres, muy anciano de mí, con mis 100 vidas. Salta, mas no me engaña nunca. Está ausente de sí. Soy yo quien lo da todo y sangro. El alma es solo mía y queda. De haber sido creado por los pájaros, este avión sabría que sus alas inflexibles, abarcan el destino. Viajada noche, concluye el solo reino, la altura que no sabe y nada ostenta, la abdicación del cóndor. Cuando viajar es derruir un templo oscuro de culto envenenado, porque viajar se enfrenta a la desdicha, no queda en pie la ruina sino la ansia. Sabiduría entera, sabiduría instinto, que solo tras el valor y desde el salto ha de alcanzarse. Sin hacer trae derrota, viajar ofrece lance de desquite. Nunca la voluntad será tan pura, nunca será la muerte tan ajena. Se quiebra el aire negro, porque una vez que será siempre, busqué el sol. Y ahora al cabo, qué júbilo, la gloria del hallazgo entre las nubes y suave piel por llama. El día que despunta, quizás se vista aún con el lenguaje de la tierra. Pero tú y yo sabemos, mi fe amada, que el lenguaje del árbol ha crecido, que somos sus humildes temerarios. Pues me he llamado por encima de la noche, ya digo cordillera, y ahora te nombro palabra del futuro. Y para los 2-3 minutos que me restan, paso a lo que considero que es, en el libro, la expresión de la plenitud de Chile, en Chile y con Chile, a través de la pintura de un paraje, de un paisaje como Puerto Saavedra, al sur, en la Araucanía, a orillas del Pacífico. Quise captar en este canto toda la fuerza arrolladora de ese rincón increíble de la costa chilena. Curiosamente, no está fechado por su conclusión, sino en el momento en el que se gestan en mí las primeras ideas de esta obra, de este canto. Puerto Saavedra, la Araucanía, Chile, 5 de mayo de 2007. La rudeza y el hambre aquí no habitan. Si acaso el perfil del maremoto, cielo en olas, improvisa 2 lunas y constata sumergida la existencia. ¿Qué podemos temer? ¿La fuerza que sepulta? ¿El aire ajeno? ¿El frío? Mi mirada está en paz. Respiro plenitud donde son viento los pájaros. Amor me cubre. La sangre entregaría a ese gran pecho. Nuestra sangre, fe amada. Y nuestros ojos calmos ya una mirada solamente, una noble mirada, tiernamente cabal de maravillas, como unos labios que sin hablar del agua afirmasen el mar. Abdica el temblor magno. Hoy azules vivimos. Se oculta el sol, se hunde entre montañas de peces que soñaron el cielo. El país de las venas es el tuyo, y el copihue más íntimo nos trepa, florece en sus campanas, valiente nos convoca, en el gesto del vino, a contemplar exactos los enigmas sin que importe su peso. Haces mío, fe amada, el sonoro país donde se ve la música, se dibuja en encajes que entre pájaros vibran como cristal de olas, como nota en la nieve que una fuerza azotara y pasión se llamase, fuego oculto, murmullo de los tiempos. La memoria, la tan viva memoria y futura emoción, los jirones de espuma arrancados al agua, las vísceras del aire, el secreto latir
Silencio de seísmo, el inmenso latir que no conoce fechas ni caídas, porque de él vino la luz y por siempre será abrazo. Limpidez contra el miedo, la de este prolongarse sobre un timbal profundo. Meramente nosotros, sabiamente nosotros, como leyes. Desnudo de los dones, reinventar a mitad del universo en el país donde constata el universo su energía. Reconocerse húmeda arena, asombrarse fe amada, asombrarse sin náufragos de la verdad que repetimos incesantes, de nuestra miel telúrica. La futura emoción es desbordante ahora, huella de la bravura del Pacífico sobre la faz de un mundo que se inflama, y al vivir la alta frente convencida del vino y de la sal, así nos apoyamos en el cantil soberbio, en su pie lacerado, de inmanencia rendidos para ver sin más ojos ya que el fuego, íntimos como sangre, que decididamente ocultos en la historia. La rozagante espuma o fiel entrega, la siembra de diamantes, la arena húmeda cuya sed no se sacia y subvierte la noche, fecundada de sol, de este sol que se hunde y se sabe ya aurora. Amor que al amor llama, la voluntad de abrazo es entero designio, de los duelos eclipse, y nosotros, fe amada, reencarnamos el nudo del océano y la tierra, del mundo y su reverso. Muchas gracias. Muy bien. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias Antonio por acompañarnos nuevamente y distinguirnos ahora con tus poemas, no los del poeta Pablo Neruda. Y ha llegado, como anunciábamos hace un momento, Carmen Berenguer, que es una escritora de reconocida trayectoria y de trabajos amplios, y también laureada, obtuvo el año 2008 el Premio Iberoamericano de Poesía Pablo Neruda, y ayer también nos acompañó en esta misma Casa de América en una lectura performática en la que algunos de ustedes tuvieron la ocasión de asistir y disfrutar. Muchas gracias, Carmen, por acompañarnos en esta oportunidad. Muchas gracias a ustedes. Y le pido a Julia que pase acá, yo me voy a quedar, pero si es que entre medio... Ajá. Se va a perder el broche final de crecer. Muy buenas tardes. Quiero disculparme haber llegado unos minutos atrasada, ajenos a lo que yo hubiera querido por otras razones. Y voy a leer algunos poemas distintos a los de ayer, que tienen que ver mucho con una ciudad fragmentada en la época de la dictadura y en vísperas realmente de convertirse en la capital moderna que es hoy día. Así es que en estas subjetividades voy a leer algunos textos y por favor le ruego a Julia que me avise más o menos los 15 minutos que... Seré inflexible. Desconocido. Un hombre a quien no conocía aparece en los diarios de todo el país. Está tirado en la calle. Tiene el cuerpo perforado. Ahora todos lo conocemos. Ayer hablaba justamente de lo que nos costaba escribir en aquella época a nosotros, la época de la dictadura, porque teníamos que buscar palabras para decir las cosas. Y en ellas, yo, que me gustan mucho las onomatopeyas, los ruidos, las sonoridades, y que trabajo mucho con el oído, este texto tiene que ver un poco con eso también. La poesía nos explica, dicen. Molusco. Concholepas, concholepas. Me sacaron de mi residencia acuosa. Lo hicieron con violencia a tirones. Brutalmente. Concholepas, concholepas.
Estaban armados con cuchillos. Luego procedieron a meterme en un saco con cholepas. Me golpearon para ablandarme, me lavaron para limpiarme. Entonces, golpeado, ultrajado, semiblando y limpio, me colocaron en una olla con agua hirviendo y sal. Ahora estoy en la cocina, con mayonesa, cebolla y perejil. Ahora estoy en la vitrina. Ahora estoy en un cartel. Me van a comer. Concholepa es la palabra científica del loco chileno, que es un molusco, ¿no? Loba. ¿De dónde viene esta mueca, esta boca, este rostro, esta máscara, este abrigo? ¿De dónde esta locura de acompañarte por las noches? Con este negro y este rojo, esta bufanda que es una bufonada y esta vitrina que devuelve esta pirueta, esta artesanal pinta hecha a la medida y esta lengua de loba despistada que te lame. Hay dos corrientes en mi poesía, una de ellas, sin duda, que no puedo alejarme tampoco de ella, por los sucesos inevitables que ocurren y algunos evitables, que es la crónica, la poesía de la crónica, siguiendo una línea de José Martí y también de otros poetas latinoamericanos. Y la otra corriente, como les hablaba, es el ruido, el sonido, y ese es otro lugar. En este libro también concluyen o dialogan ambas, lengua, osa, verba. ¿Qué es lo que va a ser posteriormente toda mi poesía? La moza lengua, osa, verba, el ojo rumoroso, hoja loba, el monte rojo, verbo mozo, la turbulenta rosa agua. Tiembla el lengua, labios, labia fino, oído la mieda, fiero ojo, acecha, loba malva. Turba el ojo salado las aguas, rocosa fiel piel, loba mar. Amarilla espuma, suave pelaje, olas, el ojo artificila, espuma, puma, gaviota. Temblorosa verba, lengua dulce palabra, tronco dulce ramaje, ojo fina lengua, flota pluma del ojo ciervo, lengüita trino. Rosa espina sangre lengua, palabra trunca secha labio, fiel anodina, temblorosa moza, efímera la rosa verba. Presiona labio furioso presa, el lodo atunes y colores, según aguas verdosas, rosas espinas. Ojo malva y rito, la fuente verba lengua, ojo salva malva, palabra retina de los aullidos lengua, espina corona ardiente, fuente lasciva, marchito penacho verba de mis ardores. Y luego yo escribí un libro en aquella época también que se llamaba Bobby Sands desfallece en el muro, ¿no? En homenaje a un poeta irlandés que estaba en la cárcel. Entonces yo tenía que hablar de eso de otra manera. Pero también Santiago iba transformándose en otra cosa. Mientras tanto, los 80 fueron muy turbulentos por eso, porque nos íbamos transformando en una ciudad, entre comillas, moderna, posmoderna, y yo quise retratarla de esta manera. Santiago Punk 1. Punk, punk. War, war. Der Krieg, bailecito color obispo, la libertad pechitos al aire, jeans, suéter de cachemira, punk artesanal made in Chile, punk de paz, la democracia de pelito corto, punk, punk, der Krieg, bomon, jet set righties, jet set leftists, pantaloncitos bomba, pañuelito hindú, chaquetitas negras, carlotitos, liberalismo Taiwán, balitas trazadoras para mantenerte,
cafiche marihuanero. 2. FMI La Horca, Chilito en Prieta, Tanguito Revolucionario, Punk Paz del Criec, Whiskycito Rabalero, un autito por cabeza y una cabeza por un autito, BMW, Toyota, Corolla, Japan, japonés en onda, la onda, Provi on the rocks, Rapaditos, Hare Krishna, Are, sudoroso mormón en bicicleta, aleluya, la paz, patitas de chancho, caldo de cabeza. 3. Footing a los cerros, Unemployment 42nd Street, la cultura viene de Occidente, la Alameda Bernardo Higgins en el exilio, Alameda Las Delicias, caramelos, candy, nilón, made in Hong Kong, Parcarao, Colonconao, topless, cuchufleto, silicona, Rapa Nui en botellas, colchones de agua en la cúpula, coito colectivo. 4. Pacos, macumberos, lumeros, cucas, guanacos, loros, soplones, der criec, pan, la raza, All England, Toffee, Zampoñita, lagrimera, guañitos, hard rocks, police, pan, guitarrita, virgencita del Carmen, patroncita del ejército. Esa era la manera que teníamos una relación, un feedback, como se dice, con la gente en esos tiempos, ¿no? Bastante interesantes, turbulentos, violentos, y que dio una enorme, yo diría, producto con proyección cultural de la época, tanto en poesía como en el arte. Yo me considero una poeta y una artista al mismo tiempo, porque trabajo la visualidad y trabajo videos y qué sé yo. Venid a verme ahora, venid a verme como sufro, venid a verme los malditos. Los gusanos abren sus mandíbulas, esparcen mi cuerpo y yo gozo. Las luces llameantes del sol entreabren sus rayos los labios, vertiendo el calor sobre mi cuerpo, dejándolo vivir, ardiéndolo de a poco. Venid a ver este arder. ¿Cómo estamos en la hora? Muy bien, estamos ¿Falta? muy bien. Tenemos 5 minutos todavía, Perfecto. Carmen. Entonces, para terminar mi lectura de hoy día, voy a leerles del libro Sayal de Pieles, Sudales, Sural. Este libro también tenía una razón de ser, todo libro tiene un sujeto poético, como decía nuestro amigo poeta Mauricio, ¿no? Antonio. Tiene la razón de ser de la incomunicación que vivíamos en los años 90. Incomunicación de, digamos, de estar más aislados que nunca, como bien decía, una modernidad naciente. Allí quedóse sudando, oh fragorosos, tumbados, enhiervados suda, leprosos de hierba suda, volcanos de piedra suda, sulfur de hierba, letosos, escalpados de suda, sodados, sobados, sarnados, quedoses, cimbiados de jugos, quesos, carnosos, refregados de hierba, malesos, quedoses, turbados y sudales, salar quedóse la turba, salares los paisajes quedos. Salados en latas quedos, enlatados en latas quedos, maquis quedos, charquis sudorosos quedos, secos papayos sudorales, higos sudosos, damascales sulfurosos, pehuen sufro. Y para finalizar, no es necesario glosar el sur de los pájaros. Se ven pájaros en Santiago, se ven pájaros migrando en Santiago,
mirlos ocupando nidos ajenos, chercanes tan chilenos, tan de suyos, y la diuca chinchorra viene del sur cautelosa. Se ven en el cielo pájaras al lado de las nubosas tardes, chincoles ala con ala en las antenas de los edificios. En el río Mapocho una garza blanca perfila misteriosa entre las piedras, y en las ramas densas del follaje del parque forestal asoman tiuques y queltehues. No es necesario glosar el sur de los pájaros, si desde mi ventana los veo cruzar en bandadas a anidar más al norte, gaviotas y más gaviotas paseando por el San Juan de la Aguada hasta el Mapocho. Y más allá, donde el borde es la periferia y habita la entrada de la pobreza, donde se pierde el verde cuidado de los prados del centro o de los condominios con parrones y sus regias casas de campo. En la ciudad, habitados por los pocos alternativos que solo les queda el encanto de amar la naturaleza y lo chileno. Allí también los pájaros anidan y comen y cantan y cagan un mojoncito blanco. Chirigües, diucas y jilgueritos semillean por la periferia de la ciudad y cantan para que la gente los escuche y digan que por allí los pájaros no les temen y el fío fío anida el territorio. Muchas gracias. Muchas gracias, Carmen. Muchísimas gracias, Carmen. Gracias, Sergio, que es el cuarto poeta que va a deleitarnos esta tarde. Y voy a decir brevemente muy pocas cosas de él, porque todo el mundo aquí presente lo conoce muy bien. Es que es poeta, ya lo sabemos, es narrador, es ensayista, que pertenece a la generación de los 60, también lo sabemos, y es autor de una treintena de libros que no voy a mencionar, porque preferimos oírle recitar. Y una característica suya es que ha vivido en muchos países, entre otros España, y es casi tan español como Pablo Neruda. Entonces, muchas gracias. Así es, muchas gracias. Buenas tardes. De mi libro El paraíso oculto, atados al tiempo, a los aleros de los pétalos, a la sombra del planeta, a los silbidos del invierno, a los enigmas del espacio, al lenguaje de la montaña, al ritmo de los arroyos, al destino de la primavera, y clavados con puntas de sol en el madero podrido de la mortalidad. La silla de mi libro Memoria del exilio. Yo estuve en toda esta silla, o sea que este es un poema muy verdadero. Estuve en la silla de Pancho Villa en México, en la silla del rey sobre la roca de tiza bañada por el Báltico en Sassnitz, en la silla del moro en medio de una primavera de jazmines en Granada, en la silla del rey de España a la hora del crepúsculo en el Escorial, pero ninguna es más cómoda que mi modesta silla que gime con su mimbre de recuerdos, sola en el inmenso territorio de mi exilio. Noche de nadie, como se titula el libro. Llevo el peso de las lluvias sobre mi esqueleto andino, bosques cubiertos de pájaros y sonidos de vertientes. Nadie se despierta con mis pasos, ni con mi canción de peregrino. Nadie sabe que cuando me muera, lejos de la Araucanía,
la hierba no parecerá nada y que la noche será arrastrada por el río del olvido. Canción árabe, de mi libro Tetuán en los sueños de un andino. Luna en ojos de gacela, besos como uvas de fuego, cintura grácil de beduina, palmera iluminada en el camino, alegra mi duro peregrinar con el laúd de las estrellas, danza en el alto de la caravana y déjame que te ame en el desierto, que acaricie tu jardín de sueños bajo la tienda del cielo. De mi libro Crónica de un latinoamericano sobre Bagdad y otros lugares encantados, El león de Babilonia. Hay un solo término que habría que aclarar, que se llama almasguf, que es un pescado muy sabroso que se come a las orillas del Tigris. Atravieso el anillo del crepúsculo hasta sentir que la luna se parte sobre el Tigris. Desde el cielo cubierto de estrellas, veo a Bagdad iluminada con sus ríos de plata. En la tierra, los muros viven y hablan como las flores que se sembraban junto a las tumbas de Chanidar. Siento a su gente alegre entonando canciones del sur. Camino por sus mercados entre bellos rostros de Urí. Una multitud se mueve resonante con la fuerza de los acadios. El tiempo se consume en las lámparas de Zuc al-Zafafir, donde los artesanos graban los lenguajes del cobre. Bebo el dulce zumo de granada que me ofrece Jabbar Abu al-Sherbet, recibiendo los secretos de Mesopotamia. Sigo por la calle al-Sadún para probar los fuegos silenciosos del maná, dulces astros que atrapo en medio del aire tibio de octubre. Al atardecer bailamos el dabka a orillas del agua milenaria. Allí los príncipes sumerios navegaban con remos de oro. Se oye entre los jardines el rumor de la sangre de Al-Rashid, la ardiente voz de Sherezade entre las palmeras. En la isla de los enamorados aplaudimos las canciones de Basora y probamos almasguf dorado por las hogueras. En el minarete de la noche, alguien ora con la voz dolida del desierto, grabándose en el pergamino del viento. Hacemos brindis, recordando versos de Abu Nuwas, como si no pasara nada, mientras el león de Babilonia cuida de nuestros pasos sobre el tapiz del tiempo para que vivamos en paz. El poeta conversa consigo mismo. Es un poema inédito escrito hace pocos días, en que yo hablo con mi espíritu. Sergio Macías. No me vengas con esas de que es el destino que nos hace elegir lo que ya estaba señalado. ¿Dónde está entonces mi libre albedrío? ¿Y qué pasa con Dios que no le veo? ¿Es parte del éxtasis o del abismo del alma? Después de tantos años, bien lo sabes por experiencia y conocimiento en las profundidades, lo único verdadero que llega a los huesos es la muerte que indiscutiblemente nos espera. Eres mi espejo, mi otro yo, sureño fusilado por la lluvia y los dolores de árbol trasplantado. Es cierto lo que me dices, no puedo negarte. Son 75 años de alegrías, caminos inciertos, amor que me ha dado dicha y sostenido en este destierro de caballero andante que me hiere. Contigo hablo todos los días, lo que siempre pensé ser. Un humilde jardinero de la palabra y no el que batalla por dinero, sin saber describir la emoción ante el rocío que se desliza como lágrima sobre la hierba.
En esta profesión mágica y misteriosa debo sorber la sangre de la angustia, de la soledad, del dolor y el silencio. Mi única luz es la que fluye del verbo, que refleja el sentimiento y me libera. Sí, soy tu espíritu, el estanque de tus sueños, y como tal, reprocho tus fatídicos pensamientos. Otra vez, Macías, te muestras insatisfecho ante la vida. No somos sino viajeros a la deriva bajo el cielo. Calla de una vez, verdugo de mi sangre, no cuestiones mi existencia ni mi lenguaje. Entiéndeme, por favor, viejo de mierda. ¿Hasta cuándo soporto tus impertinencias? Me sigues a todas partes bajo el fuego del sol o de la luna que se pierde entre las nubes. Estoy atado a ti como la uña a la carne. Por mí te lanzaría a las alcantarillas. No puedes comprender que ya me voy no a otra vida, sino a la oscuridad de la piedra. Carajo, ¿cómo quieres que te explique? Ya no nos veremos más. No discutiremos sobre la materia y lo divino. La nostalgia es porque me seguiré perdiendo primaveras, la melodía del amor, mi copa de vino que ahora se agota. Y no conversaré más contigo. Retrato de mis angustias. Se nos ha pasado el tiempo en un mundo tempestuoso y sin retorno, sin encontrar fundamento a nuestro existir. Solo hemos podido alegrarnos por el amor, la libertad y la poesía que queda fuera de la muerte que nos espera. De mi último libro, Cantos para Altazor, que precisamente se llama así para hacerle un homenaje a ese gran personaje, y que se publicó este libro hace poco en Chile. Un fragmento. Miró hacia el infinito y descubrió el lenguaje cósmico, las islas, los oasis y los presagios astrales, el silencio del equinoccio y los rincones de las alboradas, las imágenes que fluían por los ríos profundos del horizonte. Y apareció su canto fundacional con flores que nacían eternas, sin otoños terrenales, como los pájaros sobre atalayas de luz, como molinos girando sus cruces en medio del naufragio del hombre. Nació como Vallejo, bajo un dios enfermo, forjó un paracaídas celeste en la fragua de las estrellas, con los rayos que se pierden en el averno de las sombras y naufragios. Quiso ser Altazor, destino de un cometa por entre las grietas del cielo, como un anhelo en el vacío, subiendo por las llamas del universo y cayendo al abismo de los luceros con ojos de soledad mortal. Dijo: la palabra es el mundo de lo posible y lo absoluto. Los aerolitos se descolgaron de los árboles nocturnos y de las cabelleras de los astros entre un oleaje de relámpagos, mientras el planeta devoraba su sombra con aullidos mortales. El paracaídas atravesaba el túnel interminable del espacio de una eternidad sin dolor, angustias, cadáveres de esperanza, solo los latidos del sol, de la fiebre sin sexo de ángeles invisibles, en una caída imparable sobre la pintura de la tierra, hecha con la muerte. La única salida del vacío en el laberinto sideral fue para Altazor crear mundos nuevos dentro de sí mismo, y con su paracaídas siguió inconmensurable más allá del alba y del ocaso, para predicar como los profetas sobre el destino de la palabra. Se convirtió en un diminuto Dios, creador de la metafísica cósmica, dándole al horizonte
el irresistible suspiro mágico de las rosas y al amor el vuelo enloquecido de los que huyen de la soledad. Y el último poema, por culpa de Kafka. Después de leer a Kafka, se dieron un beso de tortuga. Se amaron como dos animalitos, olvidándose desde entonces de la gente. A veces uno se sube en el otro, se transportan alegres por toda la habitación. Anoche se convirtieron en dos arañas aterciopeladas, tejieron una tela inmensa, en cuyo centro copularon con luna, hasta que ella, como nunca desfatigada y con júbilo, lo devoró lentamente. No sé si me alcanza un poema. Sí, un poema porque quiero dedicárselo al querido amigo de hace tantos años, Jorge Teillier. Elegía a Jorge Teillier, que apareció en un estudio sobre mi poesía, realizado por un doctor de literatura aquí en España. Elegía a Jorge Teillier. Fue en otoño. El viento de la Araucanía bajó los párpados de las hojas, hizo caer el oro de los aromos. Los manzanos se inclinaron hasta besar los labios de la hierba. Los pájaros se silenciaron en los bosques del río Cautín. El sol desapareció por las puertas de las nubes. Las araucarias sacudieron sus ramas cubiertas de nieve. El cuchillo del silencio hizo fluir el rojo rocío de los copigües. Una muchacha del pueblo de Lautaro, perfumada a durazno, se tendió sobre el trigo para leer poemas láricos. A esa hora en Santiago se derramó el crepúsculo sobre la mesa de amigos que recordaban al poeta de los sagrados vegetales. Ninguno dejó de gozar las palabras, el vino que durante años bebieron con el difunto. Hacia el nido de los luceros cruzó un ave de luna. Todos miraron la profundidad del cielo, solo el vacío, el misterio de la memoria y la voz del tabernero que cerraba el bar. Muchas gracias.